Masi thobeni inhloko zethu ngomthandazo. Eternal, gracious, most loving God, now to Him who is able to keep us from falling, for the gift of life, we are eternally grateful this Sabbath afternoon. But in a special way, we thank you for your Son, Jesus Christ, who stands as an eternal reminder that no matter how broken we are, no matter how sad we feel, how heavy our hearts are, He stands as an eternal reminder that there is a plethora of grace that flows from heaven. He stands as a reminder that no matter how broken we may be in this lifetime, He comforts us in all situations. Heavy our hearts at this present moment in time, but we thank you for your Son, Jesus Christ. As we are about to begin this memorial service, we ask, Father God, that you may be with us, be with the technology. We ask that it may be a smooth sailing, and all the plans that we had for this day, may they come to fruition. We ask all of these things in the undisputed name of Jehovah. Amen.
Siyacela kwakhona abantu maba-observe social distance singaqondani endaweni eziyi-1. Social distance please.
band ngengoma indilisekelo mhlobo nezithambisayo inhliziyo ngexesha sidakumbili. Ndingawuyisanga xesha ke ndizawucela kwakhona lesekile ivulelwe thina namhlanje masingaqondani endaweni enye, masingaqondani endaweni enye, and as well masizame ngamaxesha sinxibe imaski zethu. Lena i-memorial drive-by iphume phambili ngogcina imithetho ye-COVID-19. Ngale xesha bethuna singachithanga xesha xa simamelanayo sisondela sivala esi space sivulekileyo, singabantu sisivala esi space sivulekileyo, singaqondananga ndaweninye. Sizawucela i-special item eso esandulela ilizwi lenkuthalo kule nkuthazo esizalifumana kubrother Mpetile ngale thuba. Enkosi. more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, you are my shield. To you alone, may my spirit yield.
ndinibulisa nonke ngegama likaYesu umfeli kwakunye nomvukeli wam. Amen. Yimizuzu nje embalwa emveni koko sohlukaneni sigoduke. Sithabatha iBhayibhile zethu sijonge kwincwadi kaSamuweli ngokuqala. Isahluko sesokuqala ndifuna sijonge indima ye-12 efundeka ngolu hlobo. Kwathi ekuthandazeni kwakhe uzungu phambi koYehova, uEli wawugqala umlomo wakhe. Ke yena uHana wayethethela enhliziyweni yakhe, kubebezela imilebe yomlomo wakhe yodwa, ilizwi lakhe lingavakali. uEli waba uyanxila. Wathi uEli kuye, kodwa kube nini na unxila? Yisuse iwayini yakho kuwe. Inkosi isikelele ukufundwa kwelizwi layo. Amen. Andifuni ukulitsala kakhulu ibali. Ndiza kubetha nje koqelezane. Sifumana umama uHana elapha etempileni. Eyona nto imsusileyo endlini yakhe yabangela okokuba aze apha etempileni, wayesuswa yintlungu. Wayeze apha etempileni ezokuphalaza imbilini yakhe kuThixo. Ngoba imane ukuthi iBhayibhile ubemane ecunukezwa nguPenina ngenxa yokokuba engafumani bantwana. iBhayibhile ithi isizalo sakhe sasivalekile. Wayengumfazi oyiludlolokazi. Ize iqhuba ithi iBhayibhile xa ithetha, wazama ngandlela zonke uElikana ongumyeni wakhe okokuba makamenelise. But noko kunjalo akazange aneliseke nangona wayenikwa igift ezimbini. Simfumana ngelanga eze apha ezokuncokola noThixo. iBhayibhile ithi wagqitha kumbingeleli etempileni, wasuka waya wokuphalaza imbilini yakhe kuThixo. Ngelixesha ethetha noThixo, umbingeleli akumgqala. iBhayibhile ithi kwakungaveli mazwi emlonyeni wakhe, kwakubibizela nje imilebe yomlomo. Njengokokuba ephalaza imbilini yakhe kuThixo, uYehova wafunda phakathi enhliziyweni. Wayifunda inhliziyo yakhe ngathi ufunda incwadi. Njengokokuba imilebe yomlomo yayibibizela nje abantu bengava nto, wakuva uThixo ukukhala kwakhe. When abantu benga understand inhlungu esithi go through zona, indawo yokulilela esinayo inye kuphela nguThixo. Ngoba yena uThixo nguye kuphela obaziyo ubunzulu nobubanzi benceba umntanalo. Lo mama ithi iBhayibhile walila wathandaza kuThixo, nangona kwakungavakala kuthethayo, kodwa uThixo wakuva. uPetros ebeyakuthi yena xa ethetha, xa kanye nifikelwa ngamaxhala, xa kanye nisezingxakini, xa nifikelwa ngamathandabuzo, ningayazi okokuba niza kuqhubekeka njani nohambo. Ebeyakuthi uPetros,
lonke ixhala lenu liphoseni kuye uThixo ngokokuba yena uThixo etheni enikhathalele. Imana ukuthi iBhayibhile xa yethetha ngokokuba lo Thixo kuthiwa masisi ingxaki zethu kuye, nguThixo nako konke ukuthuthuzela. Iziphinde ithi iBhayibhile nguThixo sithuthuzelayo kuyo yonke into eyimbandezelo. Nazi keywords. nguThixo osithuthuzelayo kwinto yonke. Masibambela gama. Siphinda sijonge ithi iBhayibhile nguThixo onako konke. Then xa esithi uPetrus ke ngoku lonke kusetyenziswa iziquko. Ngoba lo Thixo nguThixo ongaxakwanga. Ndifuna uphulaphule lento. Kubalulekile xa umuntu esengxakini ingxaki yakhe ayiphalaze kumuntu right. Masibeke ngohlobo. Kubalulekile okokuba umuntu ingxaki yakhe ayise kwindawo right. Ndiyavala ukwenzinje. iBhayibhile isinika ibali leShunammite woman. Lo mama ithi iBhayibhile wayenobubele kakhulu. Ngelinye ilanga kugqitha kumane kugqitha apha umprofeti kaThixo emane benza ububele. iBhayibhile iqhuba ithi wade lo mama ngomane ebona lo muntu kaThixo mane egqitha apha wathi makwakhelwe lo muntu igumbi eliphezulu ukwenzela uba xa emane egqitha apha emane olala apha umfo kaThixo simlungiselele. Andiyazi noba sihamba kunye. Imane ukwenzeka ke loo nto emane egqitha apha lo mfo kaThixo elungiselelwa wabona ububele. Umfo wakwaThixo uElisha wathi mama ndicela ubuza yintoni into oxakene nayo ndikwenzele. Uthembe kokuba exelelwa loo nto wathi lo mama kukho nto ndishota ngayo. Ndisorted, I have everything. Aze athi uGehazi xa yethetha ongumkhonzi kaElisha into angenayo lo mama ngabantwana nomyeni wakhe usele mdala. Athi ke ngoku umkhonzi kaThixo mamela apha ke ngoku into eza kwenzeka mama kulo nyaka ulandelayo kwangeli xesha uzawufumana umntwana. Mandiliqhawula ibali yenzekile loo nto. Wamfumana umntwana. Ekumfumenekeni kwakhe umntwana wavuya lo mama, but uvuyo lwakhe ibe luvuyo lomzuzwana ngoba lo mntwana ebemnikiwe uye waphinda wasweleka. iBhayibhile ithi ekuswelekeni kwalo mntwana lo mama wangathi into yobana ngaba hey ndisandula ukuvuya kangaka ndinento ebendikade ndingenayo. Bendisendiqhelile okokuba ndibe kwakunye nalo mntwana ngoku uswelekile. Wathi lo mama makanikwe iesile ahambe aye kumfo wakaThixo. iBhayibhile ithi ubonwe ngumfo wakaThixo esiza ekude. Wathi kuGehazi asinguye na laa ntwazana yomShunemele. Wathi uGehazi nguye. Wamkhawulela waya kuye wafika wambuza umbuzo wathi ingaba konke kuhle na umntwana uright nomyeni wakho useright kusini na. Uthi lo mama xa ephendula all is well. Wagqitha lo mama kuGehazi ngoba ebengabhalelanga kuye ebebhalele kumfo wakaThixo. Ekugqitheni kwakhe kuGehazi uya kumfo wakaThixo wabonakala nje okokubuna ngxaka nayo. Wafika lo mama wayiphalaza imbilini yakhe. Utakuyiphalaza imbilini yakhe wajika naye umfo wakaThixo eyokumlungiselela lento yingxaki kuyo. Ndifuna ukuthi kuninoza, ndifuna ukuthi kunibali lonke ixhala lenu liphoseni kuye uThixo ngoba unikhathalele. Kuyagqithwa kuGehazi ngoba uGehazi is just a servant. Ngoba uGehazi
anibhalelanga kuye okokuba niza kuthatha ingxaki zenu niyoziphosa koGehazi niza kuzibhaqa nisengxakini ngamanye amaxesha. Yithani xa nidibana noGehazi nithi all is well, ngoba uGehazi akazokwenza njengokokuba umkhonzi kaThixo beyakwenza. Kubalulekile okokuba ingxaki ziphalazwe kwindawo erayithi. Ndifuna ukuthi xa ndithetha nani, baninzi abantu ababe disappointed in life zizinto ezithile abadibana nazo. Zaze ezi zinto ziba disappointileyo bakulilela kwezifuba ezirongo. Ngenxa yokokuba belilele kwindawo ezirongo, bafumana induma ezingaphezu kwenduma abebenazo, ngoba abakhange bokulilela kwindawo ezirayithi. Kulungile, kubalulekile okokuba xa ulila uyikhangele indawo lilela kuyo. Mandixelele ntinye, kulungile ukuzimela ngoThixo ngaphezu kunokuzimela ngamanene. Ithi iBhayibhile kulungile ukukholosa ngoThixo. Ningazithwaleli imithwalo yenu ngokunokwenu. Masivalelise ngelithi, carrying your worries, stresses and daily struggles by yourself shows that you have not trusted God fully with your life. Singazithwaleli imithwalo yethu uThixo ekhona. Mandigqithisela amazwi athi kuwe bali, emveni kwamazwi obuwathethile sibuya sobabini eKapa, ndawagcina yabhlungu inhliziyo yami. Phakathi kwamazwi owathethileyo uthe, you do not know okokuba le ndlela uza kuyihamba njani ngaphandle komama wakho. Bendikhe ndajonga i-status message sakho esidlulileyo before uthethe lo mazwi kwam sihamba sobabini. Ubunamazwi athi, ithemba lam lonke. I'm sure unozi yasikhumbula. Ndakhathazeka. Ndanento ethi, imfundiso ofundiswe ngazo zihamba zingqubekwe kuPetros, ngoba uThixo uyayazi okokuba once uliphose kuye yonke lento ikuxhalisayo uThixo ukukhathalele. Noza hlobokazi wami, dinamazwi athi kuwe, nguwe ngoku omdala usheke kwakunye nomnumabali. I trust you ukuthi you will be responsible enough for yonke into ezawuthi iqhubeke apha kwikhaya likasisi Nomvuzo. Asikwaba ubunokuphathisana kwakunye nosisibali. Uthando usisi Nomvuzo ebenalo nobushushu ebebukhona endlini yakhe bungacimi. Nisheke nabantu abafilisha into okokuba you need isupport. Besilapha ekuqaleni kweveki, not only ngenxa yenu nangenxa kamama wenu. Asikhange sikwazi ukuhlala singenzi into ngenxa yothando ebesikade silufumana apha. Ndifuna ukuthi akanishiyanga nodwa usisi Nomvuzo, unishiye noYesu nobomi bakhe bomzekelo ebebuphila batsala abantu basondela ukuze baninike uthando
Okokuba ndingasummarize ndingathi nishiywe nento yonke. Xa nilila ze nilile niyazi okokuba imfundiso enizinikiweyo noThixo enimnikiweyo nguye lo Thixo oza kuhamba nani bali nigqibezele lendlela. Kwizinto zonke ezinixakileyo uThixo ukhona. Inkosi nisikelele. Amen. Masivala namehlo sithandaze. Thixo wethu othandekayo, onenceba, ohlala ezulwini, ezikhongozelwe sisandla sakho zonke izinto. Emva kwemini nje Thixo wethu onenceba, sizele ngumbulelo Nkosi ongazenzisiyo. Okoba Nkosi yam ube kanti usekho ezulwini. Kunjalo nje Thixo wam ungalahlekwa mcimbi nje, kodwa Nkosi yam you are capable of handling any situation. Ngenxa loo nto Thixo wam asinaxhala xa siza kumka Nkosi kulesekile sishiya abantwana, ngoba Nkosi akubhubhanga wena, kubhubhe Nkosi unina. Ngesisengxakini Thixo wam okokuba ekubhubhe wena, ngoba Nkosi yam besingazoba nasizathu sokuqhubeka nobomi, besingazoba nasizathu sokuthetha naba bantwana, besingazoba nasizathu sakuyinyamezela le meko, singazoba naso nesizathu sakuthembela kwenye into kuba wena Nkosi uzabungeko. But thanks God oba wena usaphila uhlele etroneni. Ngenxa loo nto Thixo wam siyeleza Nkosi abantwana, siyeleza Nkosi usapho lonke lwale nkwevukazi esithandileyo, yasibonisa Nkosi ububele, yanga Nkosi yasizala. Sityumkile Thixo wam ndawonye nabantwana bakhe, kodwa Thixo wam someleziwe lilizwi lakho elithi masithathe ezinhliziyo zethu ezingceba sizibeke ezinyaweni zomsindisi. Thixo wam loo nto iyasithuthuzela. Nceda ke Thixo wam, iba nosapho lonke, abantwana, izihlobo nezalamane, iba nebandla lesisalela Thixo wam. Mnini wezinto zonke siba namanwele xa siphawula Nkosi okokuba kumane kuthathwa Nkosi kule pellet ilapha phambili. Ziyaphela Nkosi ingwevu neengwevukazi ezinamadolo anyanisileyo. Ngoku Nkosi kuzawufuneka ukuba kuyowuthathwa kulaa pellet ngasemva. Loo pellet Nkosi inathi. Loo nto Nkosi senza ixhala. Nini wezinto zokodwa Nkosi naxa kunjalo sithuthuzele. Iba nabantwana bale ngwevukazi Thixo wam, iba nosapho lonke nebandla, iba ne-district as a whole, iba nale ndawo yaseThembalethu esilahlekelwe sonke yile mazi. Intuthuzelo Nkosi esifumene elizwini lakho, itywine Nkosi ezintliziyweni zethu. Xa sinduluka Nkosi kule ndawo Thixo wam, eli gongqongqo lokukufa lisemkhondweni womntu ngamnye kule ndawo. Mawathi Nkosi noba amehlo ethu ayavalwa kukufa ngomso, mawavale Nkosi sikufutshane kwakunye nawe. Sindulule kule ndawo Nkosi yam sinoxolo, amehlo wethu aluboni lusindiso lwakho. Wabalele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando noyise lomoya ingcwele mabuhlale kuphumle kuthi sonke ngeli xesha ade abonakale umsindisi wethu uYesu Kristu. Amen.